Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan apulin, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan iti pulin. Kat pasensya kayo lakuman, no jakon inlanad ti address ko. Simple lang dito isalaysay ko apakasaritaak. Nga mamatiak nga agbalinda ito nga inspirasyon kadagiti dungdungheg. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Pulin. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya ka magtan, Pauline? Alas 11 itirabi, ngam nakariing kapailaang. Imbes kumaan na iddepan da ito'y silaw. Tasayang ti kuryente. Pasensya kan manang Flora. Agrepripaso ang pailangamin. O madani ngamin ti exam mi. Adula amin day ta aripa-ripaso. No saan ka ang makapasa? Uray minu-minutong agripaso ka, saan ka ang makapasa? Manang Flora. Maturog kan, tapno maiddepan ti silaw. Nagdakkel tumanan ti babayadan tayo iti kuryente. Naimbag kumaan no makatultulong kan kadagiti gastos dito balay. Ngam saan man? Sige manang. Matuuro ka karudan. Amangan mat no biddo ti atap mo may papan kinimanang Flora. Ay, diyak amo rin eh. Pasko, hindi paparami. Gamarit nakakasla irorumanak ni manang ko. Imbes ko masuportaran nak iti panagadal ko. Saan? Takas lakit din lapdan nak ang makaturpos. Tapno diyak maragpat dagiti arapaap ko. Pulin. Ay, makapaladingit. Nga masapol ngagbali na ka natipkar. Iso asaya taglata ti agadal. Nga oray adda dagiti ublag. Tirigat na. Working student ka. Kabaalam ka di pay? Kabaulag, Rene. Saan nakasumuko? Kayat ko ang magunod dagiti arapaap ko. Pulin. O sige nga Ruden, Rene. Masapol ang mapanakon iji school canteen. Tabakanti nga oras ko ita. Ang mga no ada mangibaga sa anak nga trabaho. Urayan kayo ton malam ha. Agkuyog ta nga agawid. Sige Rene. Sika ti makam mo. Kalkalpas mulaan kadagiti trabaho asinang putam dito'y balay. Ita agbasa ka manan kadagiti leksyon mo, anak ko. Masapol, nanang. Diya kaya tagsayang iti oras ko. Naimbag ko maano masiribak akas ka ni manang Flora. Taoray jakon agbasa kadagiti leksyon ko. Anak ko, agpada kayo anasirib ka ni manang mo, Flora. Saan, nanang? Adayo analalaing ni manang Flora. Iso nga rod ang nagturpos ang nakagunod iti pamadayaw iti kolehyo. Saan ka di? Ngamin, masirib. Iso amaya ti trabaho na ita. Pauline, anak. Iso asyak. Masapon nga gadalak anaimbag. Kat bayat asaan pa asimmangpot ni manang Flora. Agripaso akon. Ta sigurado nga ibaga namanin nga agsaysayang iti kuryente. Nurabi inton nga agbasa ah. Naimbag nga oras mo, Pauline. Ni, manong Lando, si Kagayam. Si Kamat. Lando ko namlatan Namin anong mo tinakinid daw ko kan gadayta. Saan aya? Ay, sorry Lando. Nakalipat akmanen. Sapay lang kumata saan na ka nakaistorbo, Pauline. Sapay lang kumata saan ka ama kumigom. Saan matunay, Lando? Umay ka, sumrag ka Agyaman akin ka, Pauline. Naimbag nga, tamasansan asumarungkar ka dito balay. Lando. Wan manang Flora. Amumot anasingad kami kan ni Pauline. Nasayaat mo to kasta. Ay na, kanayon nga ibagakan ko na, asaan Lando? arumbang Ato yan. Manang Flora, kasarsaritam gayam ni Lando. When tapinanawam mo't ngamin dito eh. Nang timplak ngamin iti mainom para kan kwa na, manang. Ay kat, nasayaat, ano kasta? O ala, ited mo ti inuman ni Lando. Kalpasan na, agluto kan.
Dito'y amangan ni Lando. Ah? Kwa? Walay no saanan manang Flora. Nakababain mo't. Awan ti rumbang apagbainam, Lando. Oh, anya pa lang teraramidam nga Pauline. Itid mo na akan ni Lando day tatinimplam amainom. Kalpasan na, mapankan ijay kusina. Dakamin kan ni Lando ti agsarsarita. Pauline, anak, saan ko mangagsaksakit tinakam mo iti kabsat mo? Saan matkat di, nanang? Iso na laang ta sa bali ti madlaw ko kay Kuana. Malaksid nga ibabainak no ada sa nga ili. Kaslakit din iparupa na pay laang analalaing nga miti siyak. Saan mo't siguro kasta, anak ko? Ngam kasta ti marikrik na nanang. Kasta ti ipadpadlaw ni Manang Flora. Nang runa no nilando ti adda dito'y balay. Anak ko. Diya ka muna niya ti basol ko kanimanang. Taapay akas diya ti trato na kanyak. Masaksakit anak, nanang. Ala. Si kalatan ti mangawat kan Kuana. Nalabit, bunga laeng dayjay tinakaro abannog na iti trabaho. Nanang. Ulita kanak ko, no sika ti makaawat. Si kalatan ti makaammo amang paspasensya kan ni manang mo a Flora. Rene. Saan mat apa nang ipilit iti bagik, Pauline? Ngam kaano ka di nga klonan na? Kwa. Sana ka agap apura. Amom dayta. Iso na laeng. Takayat ko kumamat ten, amam. Rene, pangaasim ko ma. Agad adalak pay laang. Ado ti arapaap ko. Akayat ko aton uyan. Pauline, Kan may sa... Saan ka kadi a kontento? Nga agayam talaan? amom mat nga ayatan ka. Ladingita ka rin eh. Ngam sa anak pa'y anak kasagana. Amom dayta. Sapay la kuma, tamaawatan na. Di kagdanag, Pauline. Maawatan ka. Katkas itinakon-akon. Sana nga agbalin alapad ka dagiti arapaap mo. At daakpay kit di dito'y amang suportakin ka. Dayta ti maikarik. Agyaman na tayo manugot kay ti awis ko, Pauline. Lando. Pasensya ka na. No kinaykayat ko lang nagsarita da dito yung restaurant. Ngam ti mapanak ki balayo. Sana kami na makabuelo na da ki balayo. Nang runa no adda ni Manang Flora. Pasensya ka kanimanang ko, ha? Kas jay laang dayjay. Ngam nasingpat ni Manang Flora. Wen, amok dayta. Ngam Pauline. Sikati kayat ko. Saan ani Manang mo? Lando. Sikati ay ayatek. Saan ani Manang mo? Agad adalak pay laang Lando. At dapay dagiti arapaap ko, akayat ko amagunod. Amok dayta. Ngam mabalin niya gidan ti adal kanayat. Siyak ti pagbalin ng mga inspirasyon mo. Lando. Oray di mo isawang, Pauline. Madlaw ko kadagiti tignay mo. Nga damat pa nagustom kanya. Pangasim, tadi mon ilimad direk nang. Ay ayatan ka unay, Pauline. Nakasagana ka mang suporta kang ka. Tapno magunod mo ti amin nga arapaap mo. Pauline, apay asaan matan asumarsarong kar dito balay ni Lando? Tsaka mo, manang. Mas daawak mat nga rod. Amangan mat no binagaam asaanen nga umay dito eh. Ni, panggapwak kumangay amang ibagakan kwa na iti dayta, manang. Mabainak mat nang runa, kat nasingpat ni Lando. Agore ka man. Apay abirbir nga samlatan ni Lando. Kat 5 at taon ti baet yu adwa. Ha? Ikwa nga min, manang. Iso man ti kayat na. Di na kayat nga awagak iti manong. Iso birbir nga saklatan. Hoy, Pauline dayta pa naggadal mo ti into naram. Saan aday aggarang ganjang tar aramidam? Ala ni Manang Flora, tilay bagbagana.
Sanang akasta, manang. Agad adalak ang naimbag. Tapno maragpat ko dagiti arapaap ko. Rombang lang. Tasayang ti daw-dawatem kanyak para iti panagadal mo. No day talaag garanggan diyang ti aramidam. Nasaya atay may kaadagos, Pauline. Anya ka diti bagayo kanyak, ma'am? Sigun ka dagiti nang evaluate iti gradom ita semester. Medyo bimaba dagiti grades mo. Amangan no maapektaran ti panagbalin mo a working student no kasta. Ma'am. Amo mo ti pagalagadan ditoy. Masapol a ma-maintain mo ti nangato a grado. Tapno agtalinaed a masuportaran ti panagadal mo, gapoy ti panagbalin mo a working student. Ay, pasensya kayon, ma'am. Saan kayong agdanag? Ikagumak nga isubli iti sigo dagiti grado. Rumbang laan. Amumat nga ado ti aplikante para iti working student. Nalakalaan nga itad mi ti sabali ti slot mo. Ay, saan, ma'am? Pangasiyo ko, ma. Ikarik ang maisubli iti sigo dagiti grado. Saan da ko mga ikatan kas working student? Kastagayam tinapasama kay di pagkadalan nyo. Wan nga rod lang do. Iso amadanagan. Ang mga numaikatak a working student. Saan ka ngamin nagpanunot iti kasta? Kabagalam day ta. Ag talaga kiti kinasirib mo. Ay, Kat no ni manang mo a Flora ti makagapo. No apay a medyo maupay ka. Di kagdanag. Siyak ti makaamukan ko na. Ang pangasim ha. Tasaan ka nga gimon. anya ti kayat mo asawan? Mabalin ko nga ibaw inti atensyon ni manang mo a Flora. Iti kasta. Sana si kati kanayan na makitkita na. Huh? Kaya tapno di nakaparitan ni Agripaso aging katrabi. Tapno di nakaimutan. Aramidam ti kasta? Para ken ka. Awan ti Jack Aramidan, Pauline. Iso di kagdanag. Siya kung ti makaamo ko ni manang mo a Flora. Kumusta ti panagadal mo, Pauline? Okay, Madton Rene. Si Kangay. Okay laeng. Uray no. Agdadatan a pinaay mo ti datdaton ko nga ayat. Rene, pasensya kan, ha? Talaga ngamin agayam laang ti pangibilbilangakan ka. Sapay la kumata maawatang dayta. Di ka madanagan. Maawatak, Pauline. Ngam no bilang tapaldaangan nakatinobyon. Di nakto ko malapdan amang idariraglat ta iti panagayat ko ken ka. Sika talaga. Di kagdanag. Mamati di nakpasakitan ni Lando. Araramidin na nga ro ti amin para kanya. Nasayat no kasta. Diyak kayat makita ka masaksaktan, Pauline. Amumat no kasano ti panagayat ko ken ka. Ti kayat ko, agnanayon anaragsak ka. Itilaksid dagiti mapaspasaram apan nubok. Di kagdanag, Rene. Naragsaka. Ikarit dayta. Alas 9 iti rabi. Ngam awan pa'y laang ni Manang Flora. Kaya't ka di asawan dayta. Nga agkadwada pa'y laang ka ni Lando. Aging ka ita. Masansan mo. Pauline, anak. Aha. Kunak man nagreprepaso ka, ngam saan matkayam. Ape anak kariing kapaylaan. Kwa, nanang. Ururayik ni Manang Flora. Ay na, di mon urayon. Amangan no saan nga agawid day jay. Amangan no umyan ija ayan dalando. Umyan, ija ayan dalando? Ani, apay nanang. Anya tiga po. Nga umyan ija ayan dalando ni Manang Flora. Ay na, saan ka na mas daaw? Ay, nabayag gaya man nga da nagkinaawatan da. Nakisaritan kanyak dagiti dadakkel ni Lando. Kat naikaddangan ti panagkalay sa dalando kan ni Manang mo a Flora. Anya. Kaya't mo asawan. Agpaiso tinaybaga kanyak ni nanang. Talagang ang kalay sa kayon kanima ng Flora. Pakawanan nak, Pauline. Nat nagtirik na kiti kapsat mo. Aging ka na amiris ko nga.
Isugayam ti pudno nga ay ayatag. Nakari ka kanya, Lando. Imbagam nga aramidam ti amin para kanyak. Nga maapay akas to'y matan, tinapasama. Pakawanan na ko, ma. Jakmat ni namnama da ito ay. Gamay sa taamok kita. Nigaya manang mga Flora ti ay ayatag. Saan kita sika? Pakawanan na ko, ma. Danda ni Jack intuloy idin tinagadal, Mr. Lonely. Gapo iti saam anariknak. Ngem na panunot ko asan arumbang alipatag dagiti arapaap ko. Gapo lang iti pan nakapasakit ko ken ni ayat. Inkagumaak nga impamay sa ti atensyon ko iti panagadal ko. Ket baban iti nasneban a panagkarkararag ko, na ikanak iti tibker ket nakaturpusak. Ita, addan napintas a trabaho, ken addameten bukod ko a pamilya. Isu nga umis-isa maklaangan, tunggal malagip ko tinapalabas. Imbinglay ko ti padas ko, tapno agpaay nga inspirasyon para kadagiti dumdungheg. Tuy pagayam mo, Pauline. Pagayam Pauline, umunay ti amin, agyaman kami kan ka. Pudno launay anapnuan iti inspirasyon ti padas mo. Ket mamati ak nga adu kadagiti dumdungeg tinakagsaw iti napateg nga adal. Kita man lang agpaysoan niya, pagayam ko. Ti pagarupa maparaken ka, ket posibli gayam ana itani para iti sabali. Ngam ti pagsayaatan na, saan ka nagpaidagal, ket pinagbalin mo akarit tinapasamaken ka. Isu nga ita, nagunod mo ti pudpud no aragsa, ana ituding paraken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritahan nga impatunod. Ti pagama nagpailinged itinagan Pauline, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, kan itimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.